Kita memuji memuliakan nama Tuhan. Haleluya. Yang masih di luar silakan kita maju ke dalam dan kita persiapkan hati dan pikiran kita. Juga saya ingin menyapa yang masih ada di online. Halo online. It's good to see you. Walaupun saya nggak bisa lihat saudara, senang saudara bersama-sama dengan kita. Berapa banyak kali ini yang ada di online? Berapa Dim? 4 orang ya, bagus, berarti semua datang. Haleluya. Haleluya. Hartelijk welkom in deze samenkomst, deze dienst. En sorry, het lekker en online. Er zijn 4 mensen die aan mij deelnemen vandaag, dus iedereen is aan. Halleluja. Puji-pujilah namamu Tuhan. Dus geprezen is uw naam, Heer. Haleluya. Halleluja. Haleluya, haleluya. Silakan yang masih di luar, saudara bisa masuk ke dalam. Sorry agak telat karena memang tadi kita persiapan untuk beberapa hal teknis. Dus kom naar binnen. Excuses, we zijn wat later begonnen. We hadden een beetje technische uitdagingen. Kita mau berdoa. Laten we eerst gaan bidden. Selamat siang Tuhan. Goedemiddag, Heer. Terima kasih untuk kebaikan-Mu Tuhan. Dank u wel voor uw tijd, Heer. Terima kasih kalau Kau terus setia dalam kehidupan kami Tuhan. Dank u wel dat u ons nog steeds zo getrouw bent, Heer. Bahkan Kau memberikan udara yang enak juga hari ini Tuhan. En u heeft ons zelfs mooi weer gegeven vandaag, Heer. Tidak ada alasan bagi kami Tuhan untuk tidak meninggikan nama-Mu Tuhan. We hebben geen reden, Heer, om niet uw naam te verhogen. Thank you Jesus. Dank u wel, Kami Heer. berdoa untuk teman-teman kami yang mungkin dalam perjalanan. En wij bidden voor onze vrienden die misschien nog onderweg zijn. Tibakan mereka dengan selamat Tuhan. Laat ze goed en wel aankomen, Heer. Tanpa kekurangan suatu apapun Tuhan. Zonder enige tekortkomingen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Di dalam nama Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Berkati dari awal pertengahan sampai akhir ibadah ini. Zegen onze dienst van begin, midden tot het einde. Thank you Jesus. Dank u wel, Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Saya undang saudara bangkit berdiri. Ik nodig u uit om te gaan staan. Kita mau berikan salam kiri kanan kita makin tos atau apapun jabat tangan. Geef elkaar eens de hand. Of misschien een box. Katakan selamat datang di rumah Tuhan. Welkom. Haleluya. Berikan senyum yang luar biasa untuk sebelah kiri kanan kami. Haleluya. Kita bersiap berdiri dengan nama Tuhan. Amin. Haleluya. Kita berikan tepuk tangan untuk Allah kita. Thank you, Jesus. Haleluya. Kita menyanyikan bersama lagu
sing it together. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. We thank you, Jesus, for us friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Again, we sing it all heart. God Almighty, Lord of glory, you have called me. One more time, we sing it. God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God because He friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God because He friend. Only you sing it. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God because He friend. One more time. I am a friend of God. Yes. I am a friend of God. I am a friend of God because He friend. Because He friend. Because He friend. Because He friend. Because He Sekali lagi kita katakan ke samping kiri kanan kita. I am a friend of God. Sing it. I am a friend of God. Yes. I am a friend of God because He friend. Sekali lagi kiri kanannya. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God because He friend. Terima kasih. Kita mau terus tinggikan nama Tuhan. Laten we de Heer's naam nog steeds blijven verhogen. Karena siang hari ini Want op deze middag kita dengan di musik benar-benar ingin mengagungkan nama Tuhan. onze muziekteam wil vandaag echt belijden Kita in nggak onze minta Heer. apa, kita nggak minta apa-apa sama Tuhan. Wij vragen niks aan de Heer. Karena tanpa kita minta Tuhan udah baik banget sama kita. En Baik. zonder dat we het vragen, de Heer is al goed voor ons. Tanpa apa yang kita pikirkan, apa yang pernah kita minta itu Tuhan berikan buat kita semuanya. Als we er ooit over Amin. nagedacht hebben, ja, de Heer geeft het ons al zonder te Oleh vragen. karena itu kita menaikkan pujian ini. Dus laten we daarom beginnen dit lied te zingen. Terima kasih Tuhan. Thank you Dank Jesus. je wel, Jezus. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul.
Bersukacitalah. Yes, Lord. In what you hear, let it be a sweet, let it be a sweet, sweet sound in your ear. One more time, we sing it. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I lift my voice to worship you, Jesus. To worship you, oh my soul, oh my soul. Rejoice, yes, take joy, my King. In what you hear, let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Biarkanlah yang kami naikkan ini Tuhan En Heer, mogen wat wij tot u brengen, menjadi manis kau dengar Tuhan, dat u lieflijk en naar luistert, menyenangkan hatimu Tuhan. en uw hart Thank you verblijden. Jesus. Dank u wel, Jezus. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami memuji kebesaran-Mu. Yes, Lord. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Kami memuji. Kami
kami anakmu Tuhan. Kami terima kasih ya Tuhan. Kami rindu hadirat-Mu. Holy Spirit, Holy Spirit, take you, Jesus. Tiada yang lain seperti-Mu. Terima kasih ya Tuhan. Engkau baik, selalu baik. Inilah yang ku renungkan setiap waktu. You sing it, you know it, you sing it. Nyanyian puja dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Inilah Tuhan yang ku-renungkan. Inilah yang ku-renungkan setiap waktu, setiap waktu. Nyanyian pujian bagi-Mu Tuhan. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu setiap saat Tuhan. Selama aku hidup. Yes. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu selagi ku ada. Sing it again. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagi-Mu selama aku hidup. Ya Allahku, ya Allahku, aku hendak bermazmur bagi-Mu selagi
selesai Tuhan, We zijn klaar, Heer. tapi kami percaya Maar wij geloven. kami tidak akan berhenti setelah keluar dari ruangan ini Tuhan. We zullen niet gaan stoppen, Heer, wanneer we uit deze ruimte weggaan. Kami terus mau bernyanyi dan bermazmur untuk Engkau Tuhan. Wij willen door blijven zingen en u loven, Heer. Biar karena itu menjadi manis kau dengar Tuhan. En daarom, Heer, luistert uw liefde, Heer. Karena Tuhan selalu manis buat hidup kami. Want u bent altijd zo lief en zo zoet. Mungkin kami gak mengerti keadaan kami Tuhan. En u weet precies in welke omstandigheden wij zitten, Heer. Tapi kami mau tetap percaya kepadamu Tuhan. Maar wij willen blijven geloven in u. Dengan memuji terus dan memuliakan nama-Mu. En alles maar uw naam verheerlijken en verhogen. Dan kami percaya akan memberikan kekuatan yang baru bagi kami. Want wij geloven, u geeft ons nieuwe kracht. Setiap saat kami bernyanyi untuk Engkau. Elk moment wanneer wij zingen, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, dank u wel, dank u wel, Heer. Ya kami semua boleh memperoleh kekuatan yang baru. En mogen iedereen hier nieuwe kracht ontvangen. Di dalam nama Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Kami berdoa di ucap syukur. Wij dank gezegd en gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Silakan duduk saudara-saudara. Kasih Tuhan voor de zusters. Haleluya. Halleluja. Selamat siang kembali untuk saudara semua. Dus nogmaals goedemiddag voor de zusters. Saudara diberkati semua. Gezegend Amin. allemaal. Amin. Saya juga sangat diberkati. Kamu sangat diberkati. We zijn allemaal enorm gezegend. Kita akan memberikan pengumuman sedikit. We gaan een kleine mededeling Untuk geven. persembahan minggu lalu adalah sebesar De offer van vorige week was 215 euro. Haleluya. Kita memberikan lebih lagi saudara. Laten we meer geven voor de zusters. 300 oke? Haleluya. 300 oke? Haleluya. Kita berikan yang terbaik untuk Tuhan. Laten we het beste geven aan de Heer. Kita mau berdoa sebelumnya. Maar eerst laten we gaan bidden. Selamat siang Tuhan. Goedemiddag. Kembali lagi kami datang kepadamu Tuhan. Nogmaals komen wij tot u, Heer. Kali ini kami memberikan yang terbaik untuk Engkau Tuhan. En dit keer willen wij het allerbeste Bahkan lebih geven. lagi, Tuhan. En zelfs nog meer gaan geven, Heer. Biarkanlah kau berkati tangan-tangan yang sudah memberi maupun belum dapat memberi Tuhan. En weet je ook de handen zegenen, Heer, dat die al kunnen geven of nog niet kunnen geven. Berkati juga yang akan memanage segala persembahan ini Tuhan. En dan zegen ook de handen die het managen, Heer. Thank you Jesus. Dank u wel, Jezus. Kami siap untuk memberi. We zijn er klaar voor om te geven. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Silakan memberi. Mag gaan geven? Kita belajar ada satu lagu lama yang sudah lama kita nggak nyanyikan. Ja, we gaan een nieuw lied zingen. Waar mag je gezongen? In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest, voor uw troon zijn wij gekomen en voor uw naam. U bent ons genade, u roepen wij aan. Kita mau ulang dari awal lagi ya. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest, voor uw troon zijn wij gekomen en volgen uw naam. U geeft ons genade, u roepen wij aan. Uw loflied hier, onze danklied klinkt, en wij gaan neer, uw gemeente ziet, en uw daad ons op uw vleugels klinkt, en de wereld ziet het, God maakt vrij, God maakt vrij, yes. In die hoek leven wij. In de naam van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam
Lamb ons kom, op uw vleugels mee, als een lieden zingen. God maakt vrij, yes Lord. In die hoop, leven wij. Ons verdriet, worden lief. God maakt vrij, God maakt vrij, God maakt vrij. God maakt vrij, God maakt vrij. In die hoop, in your life. In die hoop, leven wij. Ons verdriet, ons verdriet, worden lief. God maakt vrij, God maakt vrij. Yes, God maakt vrij. Halleluja. Hartelijk welkom, broeders en zusters die hier op deze plek aanwezig zijn. Dan juga selamat beribadah bagi saudara-saudari kita mengikuti ibadah kita melalui online. Haleluya. Hartelijk welkom, broeders en zusters die online deelnemen. Halleluja. Dan saya harap kita semua yang ada di sini En ik hoop dat iedereen die hier is maupun yang ada di rumah masing-masing en zij die ook thuis zijn, dalam keadaan baik-baik, iedereen in goede toestand is, sehat-sehat, gezond, tetap semangat, blijf enthousiast. Amen. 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 dan tetap bersukacita di dalam Tuhan. En blijf ook dankzeggen in de Heer. Saya lihat ada yang baru pertama kali datang nih. En ik zie hier iemand voor de eerste keer komen. Tolong bangkit berdiri. Wilt u gaan opstaan alsjeblieft? Datang dari mana Ibu? Waar komt u vandaan? Datang dari mana Ibu? Di kota sini, di Belandanya. Oh ya, di Zoetermeer. Zoetermeer. Omdat u Tapi saya dengar dia baru 2 bulan di Belanda. En ik heb gehoord, ze is pas 2 maanden hier in Nederland. Sebelumnya ada di mana Bu? Di Di Depok. Depok. Oh, haleluya. Tolong dong jabat di tangan bilang selamat datang, kiri kanannya bilang Dus selamat. geef haar de hand en heet haar welkom, hartelijk welkom. Supaya dia merasa di rumah begitu ya. Zodat zij zich thuis voelt. Halleluja. Ada lagi yang mungkin baru pertama? Zijn er misschien nog mensen die voor deze aanwezigheid? Edi? Oke. Pengumuman selanjutnya Rabu tanggal 26 Juni. Volgende mededeling, woensdag 26 juni. Kita ada acara tengah minggu melalui Zoom meeting Dan hebben wij door de weekse dienst via Zoom meeting. jam 7:30 malam. Dat is om 7:30 's avonds. Diminta untuk hadir ya En er wordt gevraagd om aanwezig te zijn. di Tuhan Prijs de karena Heer. kita dapat satu pelajaran yang bagus dari Pak Johan. En we krijgen een mooi onderwijs van broeder Johan. Haleluya. Halleluja. Setelah ibadah ini selesai ada komsel bahasa Belanda ya. Ja, en na de dienst, als de dienst afgelopen is, dan is de Nederlandstalige celgroep. Di rumah siapa? Steffi, Steffi. In het Oh, huis di van rumah Steffi, Oke. Jadi yang berbahasa Belanda ada komselnya di rumah Steffi. dus voor de Nederlandstalige sprekers, we hebben weer een celgroep in het huis van zuster Steffi. Minggu lalu setahu saya para koordinator mendapat formulir untuk buat laporan. En vorige week hebben de coördinatoren een formulier gekregen, zeg maar een soort verslag. Saya harap kalian nggak lupa, jadi sebenarnya hari ini bisa diberikan pada saya. En ik hoop dat jullie dat verslag niet vergeten zijn, want die kunnen jullie vandaag aan Parity geven. Kalau ada yang lupa nggak apa-apa, tolong minggu depan terakhir. En als jullie het vergeten zijn, geen niks, maar volgende week zondag is de laatste gelegenheid. Baik, ya minggu depan minggu kelima ya. Ja. Iya, kalau bisa kita bisa pakai di situ. Ja, ik zal proberen volgende week, dus de 5e zondag,
proberen of we naar zaal 3 kunnen. Haleluya. Jadi lihat yang tim Asher terima tamu berdiri di mana. Kalau dia nggak berdiri di sini berarti berdiri di sebelah sana. Dus kijk alsjeblieft naar waar als je team staat, hier of in zaal 3. Jadi jangan sampai nanti begitu masuk di sini kosong, gitu, tapi tim Asher nggak mesti ada di luar ya, jangan semua di dalam. Nanti mereka bingung gitu ya. Dus iemand van het team ook graag gaat buiten staan en die zal maar naar binnen. Tapi itu lagi mau ditanya dulu. Ja, maar je moet eerst een bevestiging krijgen. Haleluya. Baik, cukup sekian pengumuman untuk hari ini. Tot zover deze mededelingen. Kita akan berdoa Laten we gaan bidden. untuk menerima dan mendengar firman Tuhan. Om te luisteren en te ontvangen Gods woord. Bapa di dalam surga, di dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Saat ini Tuhan kami datang dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami. Op dit moment komen wij in al onze nederigheid en toestand tot u. Kami tahu dan kami percaya Wij weten en wij geloven. bahwa Engkau adalah Allah kami yang dahsyat dan luar biasa. U bent onze buitengewone overweldigende God. Kalau kami ada sebagaimana kami ada hingga saat ini, Want wanneer wij nog steeds mogen bestaan tot nu toe, itu semua oleh karena kasih dan anugerah-Mu semata-mata. dat komt alleen maar door uw genade, Heer. Dan bahkan hari ini Kau kumpulkan kami untuk masuk dalam rumah, En vandaag heeft u ons bij elkaar gebracht om in uw huis te zijn. untuk beribadah bersama-sama satu dengan lain. Om met elkaar hier de eredienst te houden. Memuji dan besarkan nama-Mu melalui puji-pujian yang sudah kami naikkan. En we hebben uw naam al verheerlijkt en geloofd, Heer, via de lofzang. Dan saat ini kami berikan waktu kami, diri kami untuk mendengar dan menerima firman-Mu. En nu is de tijd aangekomen, Heer, dat we onszelf even rustig maken om naar uw woord te luisteren. Kiranya Engkau mengurapi hamba-Mu yang Kau menyampaikan isi hati-Mu ini ya Tuhan. Wilt u die slecht zalven, Heer, die de inhoud van uw stem gaat geven. Dan beri roh kesatuan dengan penterjemah. En geef ook dezelfde geest aan de vertaalster. Sehingga apapun yang kami sampaikan, Zodat wat wij beiden doorgeven, itu hanya firman-Mu saja Tuhan. dat we alleen maar uw woord mogen zijn, Heer. Dan biarlah firman-Mu ini memberi jawaban dan peneguhan. En mogen uw woord ook antwoord zijn en bevestiging. Bahkan juga kekuatan kepada setiap kami yang mendengar dan menerima firman Tuhan. En ook kracht geven aan ieder van ons die hier naar luistert. Dan di tempat ini ataupun melalui online. Zij die hier zijn ter plekke of online. Berkati juga kebahagiaan anak-anak sebentar Tuhan. Zegen ook zometeen de kinderkerk hier. Berkati siapapun yang mengajar anak-anak ini. En zegen ook degene wie hen onderwijst. Supaya anak-anak ini juga lebih mengerti dan mengenal siapa Tuhan mereka. Zodat ook deze kinderen u meer gaan leren kennen, Heer. Dan apabila mereka bertumbuh dewasa, En wanneer zij opgroeien tot volwassenen, mereka akan siap melayani-Mu Tuhan. dan zijn ze klaar voor Heer om u te gaan dienen. Dalam nama-Mu Yesus, In uw naam, Heer Jezus. kami berdoa dan mengucap syukur. Hebben wij gebeden en dank gezegd. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Itulah tim musik. Terima kasih. Muziek bedankt en de kinderen van de kinderkerk zullen mogen gaan. Haleluya. Halleluja. Kalau kita ingin menuju satu tempat, Als wij naar een plek naartoe gaan, bukan hanya tujuan yang ingin kita tuju, dus het is niet alleen maar de bestemming, zeg maar, wat waar we naartoe gaan. yang paling utama kita harus ketahui adalah jalannya itu. Maar allereerst moeten wij de weg naar die bestemming weten. Kita pengen misalnya yang dari Sutermeer, saya dari Sutermeer mau ke Den Haag. Bijvoorbeeld, ik kom uit Zoetermeer en ik wil graag naar Den Haag. Walaupun kita udah tahu, tapi kita perlu tahu jalannya. Kalau tiba-tiba ditutup, nah kan kita mesti tahu jalan lain gitu. En wij moeten precies weten die weg daar naartoe, want stel je voor dat die weg afgesloten wordt, dan weet je dat van tevoren. Kalau sampai kita salah jalan, En als we verdwaald zijn, kadang-kadang kayak pakai GPS juga bisa salah jalan juga, saudara. en soms met de navigatie kan je ook verdwaald raken. Maka kita harus memilih untuk keluar dari jalan yang salah itu. En daarom moeten wij uit die verkeerde weg gaan. Dan yang paling nggak enak gitu ya, Maar wat het minst onprettig is, Kalau kita- of het meest Iya. onprettig is, kalau kita sudah mengalami salah jalan, dus het meest onprettig is wanneer wij verdwaald zijn, maka kadang-kadang kita harus mulai lagi dari awal. ja, dan moeten we helemaal opnieuw beginnen. Jadi kembali lagi dari awal.
Dus beginnen we weer bij het beginpunt. Itu sebabnya hari ini kita akan merenungkan firman Tuhan En daarom gaan we vandaag overdenken Gods woord. untuk mengawasi langkah hidup kita Om goed te letten op de stappen die wij nemen. supaya kita jangan sampai salah jalan. Zodat wij niet verdwaald gaan. Apalagi kalau salah jalannya udah jauh, termuter, terus mesti balik lagi dari mula, habis waktu dong. En vooral als je al zo Ja. ver verdwaald bent dat je helemaal weer terug moet naar het beginpunt, dat kost veel tijd. Bukan cuma habis waktu, kitanya jadi mangkel. En Jadi, je bent niet alleen maar veel tijd kwijt, maar Ja. je raakt zelf ook geïrriteerd. apalagi kalau sudah ada afspraak gitu kan. En vooral als je een afspraak hebt. Wah, itu memang kadang-kadang suka jengkeling. En ja, dan raak je zelf ook geïrriteerd en word je boos. Nah, kalau dalam saya bicara tentang perjalanan dengan kendaraan itu oke lah. En als ik het heb over weg zijn met de auto, dat is oké. Nah, tapi kalau kita salah jalan dalam menghidupi kehidupan kita ini, wah ini repot sih. Maar als je het hebt over de verkeerde weg nemen op je levenswandel, dat wordt erger. Kalau kita sadar bahwa itu jalan kita salah yang kita tempuh itu, En wanneer we van bewust zijn van ik heb nu het verkeerde levenspad kalau gekozen. kita sadar kita balik gitu ya. En als we ons daarvan bewust zijn, dan keren we om. Nah, kalau sadarnya baru 10 tahun kemudian, terus keluar 10 tahun itu habis waktu sudah. Nou, als je pas na 10 jaar je realiseert van ik heb het verkeerde levenswandel genomen, dan is dat helemaal niet prettig. Tiba-tiba udah 10 tahun udah salah nih ternyata. Nah, tuh. Dus na 10 jaar pas kom je erachter, het was al die tijd verkeerd geweest. Ini saya bicara kepada orang-orang yang sudah kenal Tuhan. Dus ik spreek dit voor de mensen die de Heer al kennen. Beda orang-orang yang tidak mau kenal Tuhan atau yang belum kenal Tuhan, itu kita bisa mengerti, Tuhan pun bisa mengerti. Dus anders voor mensen die de Heer nog niet kennen, dat is begrijpelijk waarom. Tapi buat kita yang sudah kenal Tuhan, yang sudah tahu jalannya, sudah menerima keselamatan, Maar wij die de Heer al kennen, we kennen zijn weg en we hebben al de redding ontvangen. kita memilih salah jalan, Maar wij kiezen toch de verkeerde weg. itu pilihan kita. Dat is onze eigen keus. Walaupun sudah ditegur oleh firman Tuhan, tapi kita tetap memilih salah jalan, nah mau baliknya itu setelah berapa puluh tahun itu agak sulit, saudara. Ondanks dat je al vermaand bent door Gods woord, maar je blijft toch de verkeerde weg kiezen en je wil uiteindelijk terug na zoveel jaren, wordt dat lastig. Sebenarnya gampang untuk balik, Nou ja, eigenlijk is het best wel makkelijk om je weer om te cuma keren, kita sudah buang waktu. Saudara. maar je hebt je tijd al verdoen Yang eigenlijk. seharusnya kita menerima anugerah Tuhan, berkat Tuhan, jadi kayaknya aduh, Dus eigenlijk had je daarvoor eigenlijk al de kans gekregen van de Heer of ontvangen de genade van de Heer. yang sulitnya adalah, yang saya katakan sulit itu, ya udah kepala tangan, gue udah salah, udah lah, salahin aja terus, jalannya terus gitu. Nah ini yang repot nih. Maar wat nog lastiger maakt is eigenlijk als mensen zeggen, joh, ik heb nou eenmaal die verkeerde weg gekozen, laat maar zitten, ik blijf op deze weg. Mari kita buka Amsal 3. En laten we het daarom openen, Spreuken 3. Amsal 3, Dina tolong ayat 5 Spreuken 3 vers 5. dan 6 ya. 5 en 6. Apa sih di situ katakan? So, Spreuken 3 vers 5 en 6. percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Ayat 6. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Amin. Dus vertrouw op de Heer met uw ganse hart en steun op uw eigen inzicht niet. Ken hem in al uw wegen, dan zal hij uw paden recht maken. Puji Tuhan, 2 ayat ini sebenarnya menjadi favorit saya. Prijs de Heer. Deze 2 versen zijn mijn favoriete versen. Oh, dalam Alkitab setiap ayat itu favorit saya, tapi ini, wah ini favorit banget nih. Dus eigenlijk wat in de Bijbel staat zijn allemaal mijn favorieten, maar deze 2 zijn toch de meest favorieten. Dan saya percaya juga bahkan bagi beberapa orang ini juga menjadi ayat favorit. Haleluya. En ik denk ook voor sommige mensen is dit ook een van de favoriete versen. Tapi favorit sih boleh favorit, jadi kalau istilahnya fans gitu kan ya. Wah ini fans, favorit saya nih ayat ini. Dus je mag favoriete versen hebben, dus je kan een fan zijn van een bepaald vers. Tapi pertanyaannya bisa kita lakukan nggak? Ah ini dia. Maar de vraag is, het is weliswaar je favoriete vers, maar kan je het ook uitvoeren? Kalau kita mau jujur, Als we eerlijk willen zijn, mungkin ada di antara kita juga yang belum pernah sungguh-sungguh merenungkan ayat ini. misschien zijn er een paar van ons die nog niet werkelijk serieus deze versen overdacht hebben. Kalau kita mau sadari ayat ini punya kekuatan yang luar biasa sebenarnya. En als we ons van bewust zijn,
Deze twee versen, daarin zitten heel veel kracht in. Betapa kuatnya pesan yang disampaikan dari ayat ini. Dus hoe krachtig is eigenlijk de boodschap uit deze twee versen. Namun tidaklah mudah untuk mempraktekkan. Maar het is niet makkelijk om het in de praktijk te Makanya brengen. tadi saya katakan, En daarom zei ik net, kita bisa ini jadi favorit, tapi bisa kita lakukan, nggak kita bisa praktekkan. dus u kunt zeggen, ja, dit is mijn favoriete vers, maar kun je het ook waarmaken, kun je het ook uitvoeren. Raja Salomo yang terkenal itu dengan orang yang bijak, punya kebijaksanaan yang luar biasa. Koning Salomo, die bekend stond als de wijze persoon, Yang punya hikmat yang dahsyat. dus die echt buitengewoon wijsheid had. Nah, ini dia tulis di Amsal 3, ini Raja Salomo yang tulis. En koning Salomo, die heeft hoofdstuk 3 geschreven. Dia memberitahukan suatu nasihat yang bijak, Dus hij heeft hier een advies gegeven, een wijs advies. suatu didikan juga ya, En ook een opvoeding Iya. eigenlijk. serta pengajaran seperti seorang ayah yang mengajar kepada anak-anak yang dikasihnya. Dus hij gaf eigenlijk onderwijs aan zijn kinderen zoals een vader van zijn kinderen houdt. Kita diajar, dididik untuk kita menyadari Dus wij worden onderwezen en opgevoed eigenlijk om ons van bewust te zijn bahwa hanya Allah yang layak dipercaya. dat alleen maar God is de enige die waardig is om in te geloven. Dan kita harus memelihara juga ajaran-ajarannya En wij moeten ook echt zijn lessen onderhouden. dan menyerahkan pengertian kita sebagai manusia yang sangat terbatas En ook onze eigen denken ook volledig aan hem overdragen. dan serta menaruh kepercayaan penuh En onze volledige geloof in hem neerleggen. pada kebijaksanaan Tuhan dan bimbingan Tuhan. En ook ons geloof leggen in de leiding van de Heer, maar ook in alle wijsheden die de Heer Ya, geeft. dalam waktu yang singkat ini En in deze korte tijd kita mempelajari bagaimana supaya kita tidak mengambil atau mengalami jalan yang salah. gaan we leren van, hoe kan ik ervoor zorgen dat ik niet de verkeerde weg kies. Di ayat tadi mengatakan percayalah ya, di ayat 5 mana tadi itu? In vers 5 staat hier vertrouw. Tuh, percayalah tuh, saya sedang kata bahasa vertrouw, bukan gelof tapi vertrouw, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu. Dus hier staat vertrouw op de Heer met uw ganse hart. Jadi kita harus percaya kepada Tuhan dan juga janji-janji Tuhan. Dus wij moeten op de Heer vertrouwen, maar ook in zijn beloftes. Dalam bahasa asli kata percaya ini, In de oorspronkelijke taal, het woord vertrouwen, kalau diterjemahkan ke bahasa Indonesia, als je het vertaalt naar het Indonesisch eerst, ini ada satu perintah yang sifatnya dikerjakan harus terus-menerus kontinu. het is eigenlijk een gebod dat je continu moet uitvoeren. Jadi kalau saya mau katakan ini kata perintah percayalah kepada Tuhan, Dus dit is eigenlijk een gebod, vertrouw op de Heer. artinya sikap penyerahan diri kita yang tidak ragu-ragu. Dus eigenlijk, ons leven moeten we zonder twijfels aan Hem geven. Serta komitmen sepenuhnya kepada Tuhan secara kontinu terus-menerus. En continu je commitment geven aan de Heer. Dulu saya pernah bilang blinde vertrouwen. Een blinde vertrouwen hebben. Nah ini untuk orang-orang dunia nggak bisa dipakai. Dus de blinde vertrouwen hebben in de Heer. Kijk, mensen in deze wereld hebben geen blinde vertrouwen in Ya Hem. memang kalau kita mempercayakan secara ya percaya penuh gitu Ya. blinde vertrouwen itu kepada manusia, memang pasti kecewa. Want als we ons blinde vertrouwen in de mens leggen, zullen we teleurgesteld raken. Tapi kalau kita benar-benar mempercayakan hidup kita kepada Tuhan sepenuhnya, Maar pasti wij- nggak kecewa. Maar wanneer wij echt ons leven volledig overgeven aan de Heer, zullen we nooit teleurgesteld raken. Karena untuk mempercayai dengan segenap hati Want om met ons hele hart te vertrouwen, merupakan suatu sikap yang memang diharapkan Tuhan, saudara. is eigenlijk een houding die de Heer verwacht. Ada ungkapan dengan segenap hati itu, Dus de woorden met uw ganse hart. iya, berarti melibatkan seluruh keberadaan maupun tindakan seseorang, Dus dat is eigenlijk met geheel de toestand en met ook alle stappen van die man. artinya keberadaan kita ya sebagaimana kita ini adanya, Dus met onze gehele toestand en omstandigheden waarin wij ons bevinden. dan bukan hanya keberadaan kita, tapi tindakan kita juga. Maar ook onze stappen. Dan itu harus mengalir dari dalam hati kita, bukan pikiran kita. En dat moet komen uit ons hart en niet uit onze gedachten. Kalau kita katakan kita vertrouwen kepada Tuhan, pakai pikiran kita,
Percaya deh, pasti karena pikiran kita tuh berubah-berubah. En als we zeggen, ja, ik vertrouw op de Heer, maar dan met mijn gedachten, met mijn hersenen, ja, dan krijg je altijd wel twijfels. Kalau kita bilang I love you pada seseorang, Als wij zeggen, ik hou van jou tegen iemand, Elin udah langsung senyum-senyum, dia tunggu dulu. en die begint dan weer te glimlachen. Kalau coba koreksi, kalau kita bilang I love you kepada seseorang, Dus even met me meedoen, als we zeggen, ik hou van jou tegen itu iemand, keluar dari hati kita, ungkapan hati atau pikiran. ja, komt dat dan uit ons hart of eigenlijk uit onze hersenen? Pasti dari hati. Dus het komt zeker uit ons hart. Yang sudah menikah berapa? Saya cinta dari mana? Ja, als je al getrouwd bent, dan kan je toch gewoon tegen je man of vrouw zeggen, ja, je zegt dat je van me houdt, van me houdt, waar komt dat nou vandaan? Iya, ya kadang-kadang dikasih kado begini gitu. En Kan soms, hati. en soms doe je zelf zo, een hartje, een symbool van Kan hartje. nggak bisa bilang. Nggak bisa pakai pikiran I love you biar nggak Je kan bisa. niet zo zeggen, ik hou van jou. Ja. Karena kalau pakai pikiran pasti berubah. Want als je het met je hersenen zegt, ik hou van jou, ja, dan kan dat wel eens gaan wijzigen. Makanya saya mau bikin seperti begini nih ilustrasi lah. Dus een Mau andere diterima syukur illustratie. nggak apa-apa. Dus accepteer het of niet, wat u wil. Kalau kita bilang kalau di Amerika orang-orang kadang bilang I love you, gampang bener ngomong I love you. Ja, in Amerika Die zeggen zie je in Amerika zeggen de mensen heel makkelijk, ja, ik hou van jou, I love you, I love you. Kalau kalian bisa bedakan kalau dia benar-benar dari hati itu dia I love you-nya keluar dari hati itu pada seseorang betul-betul dia cintai. Maar je kan het verschil wel zien als hij echt meent te zeggen I love you, komt het echt uit zijn hart. Makanya aku nikahkan engkau. Komt het echt uit zijn hart en daarom zegt hij I love you en Ja, dan toch? trouw ik met jou. Tapi kalau sama iedereen kita bilang I love you kan nggak mungkin kita nikahin satu-satu, nggak mungkin. Maar als je tegen iedereen zegt ik hou van jou, dat wil nog niet zeggen dat ik met iedereen ga trouwen. Pemikiran saya, oh ini pasti pakai pikirannya dia, bukan dari hati. En u denkt gelijk, ah ja, dat zegt hij en dat komt uit zijn hersenen vandaan. Jadi jangan sampai salah tanggap kalau ada orang bilang I love you, kamu mesti lihat dulu nih. Dus en niet opletten. Dia Als iemand dia zegt pakai ik hati, hou van pakai jou, pikiran. moet je even kijken, komt dat uit zijn hart of uit zijn hoofd? Kalau dia pakai hati, kita juga harus hati-hati. Als hij zegt uit zijn hart, moet je ook voorzichtig zijn. Lu serius nggak gitu. Dan moet je wel zeggen, ben je echt serieus? Hou je echt serieus van Kalau mij? dia pakai pikiran ya udah I love you too gitu. Maar als je zegt, ah ja, het komt gewoon uit mijn hoofd. En dan zeg je, oké, nou ik hou ook van jou. Ternyata saya dengar sekarang kalau di Indonesia udah nggak boleh lagi bilang I love you too terus ya kalau I love you too katanya. Udah nggak pakai lagi katanya. En dat boleh lagi? Katanya. Oh, in Indonesië wordt zelfs gezegd, je mag niet meer zeggen als iemand zegt I love you, dat je antwoord I love you too Karena is. tanggapannya tuh dua kan. Want toe betekent ook twee. Padahal tuh-nya dia agak tuh juga gitu I love you. Kak, saya juga cinta sama kamu gitu. Dus terwijl die toe eigenlijk is T-O-O, dat betekent ik ook van jou. Makanya di Indonesia katakan ada orang misalnya kekasih bilang I love you. Dus daarom in Indonesië, als een geliefde zegt I love you, Lalu dijawabnya I love you more. zegt hij altijd I love you more. Itu dia jodoh. Jadi panas. Nanti praktekin ya yang suami istri ya Alden. Dus in de praktijk brengen. Oke. Ja? I love you en de ander zegt I love you more. I love you more. Zou je bilang I love you most? Zou je bilang I love you most? Ya kalau Pak. I love you most? Soalnya kalau dia bilang I love you tuh nanti yang ada satu yang me three. En want als je zegt I love you too, zegt die ander ja, me too, me three. Iya, ada yang ikut-ikutan lagi. Padahal cuma antara kita berdua kok Dus gimana. het is eigenlijk tussen ons tweeën alleen. Ja? Jadi di sini ada sikap penyerahan diri yang tanpa ragu serta komitmen sepenuhnya kepada Tuhan yang secara terus-menerus. Dus hier is eigenlijk een houding die geen twijfels heeft, dus echt zeker van zijn en met geheel je hart je overgeeft aan de Heer. Haleluya. Halleluja. Ada pepatah mengatakan, Er is ook een spreekwoord dat zegt, ini pasti udah tahu semua, you are what you believe. you are what you believe, je bent wat je gelooft. Artinya apa yang kita percaya itu akan menentukan bagaimana sikap kita. Dus eigenlijk waarin jij gelooft, ja, dat bepaalt je houding. Kalau kita lebih percaya pada uang, Als je meer in geld gelooft, nah itu dia.
sikap kita kan sama seperti keadaan uang yang nilainya naik-naik turun. Ja, dan zal onze houding ook net als geld zijn, dat kan fluctueren. Dat kan omhoog gaan, dat kan ook dalen. Bahkan Alkitab katakan cinta akan uang itu akar daripada segala kejahatan. En in de Bijbel staat ook de liefde voor geld is de wortel voor alle haat. Jadi kalau kita hanya percaya pada uang saja, Dus wanneer u alleen maar gelooft in geld, ya, maka sikap kita akan seperti keadaan uang yang naik, nilainya naik-naik turun. Itu dolar kan kadang-kadang naik-naik turun. dan zal onze houding of waarde eigenlijk ook fluctueren als een dollar die op en neer gaat. Tapi kalau kita mau belajar percaya penuh kepada Tuhan dan janji-janji dalam firman-Nya, Maar wanneer wij willen leren om echt volledig te geloven in de Heer en in zijn lessen, zijn onderwijs, maka itu akan menjadikan kita kokoh seperti batu karang. dan zullen we ook echt sterk worden als een rots. Dan cinta kita nggak akan luntur. En onze liefde zal dan niet vervagen Biarpun of sudah ada kerut-kerut, ada rel-rel kereta di atas, haleluya. En ook al heb je hier al spoorbanen hier, al rimpels, Tapi kita percaya penuh pada Tuhan dengan janji-janjinya, maar wij geloven volledig in de Heer en in zijn beloftes. maka kita tetap kuat, kokoh seperti batu karang. Dan zullen we ook sterk blijven als een rots. Bahkan saya mau ilustrasikan seperti seorang bayi yang tertidur lelap di pelukan sang ibu. En het is net als een baby die echt in diepe slaap is in de armen van zijn moeder. Ya, begitu juga kalau kita mempercayai firman Tuhan En zo pada ook, sumbernya Tuhan. en zo ook als wij volledig geloven in de bron van Gods woord, Dengar baik-baik, luister goed, kita akan merasa aman. dan zullen we ons veilig voelen. Banyak orang yang tidur sudah nggak nyenyak Er zijn mensen die niet meer in diepe slaap kunnen karena vallen, mikirin masalah, probleem. omdat ze constant maar denken aan hun problemen. Artinya berarti kita tidak mempercayai hidup kita kepada Tuhan. Dus zij geven zich niet helemaal volledig hun leven, niet volledig over aan de Heer. Tapi kalau kita mempercayai kehidupan kita kepada Tuhan dan firman Tuhan, Maar als wij ons leven volledig geven aan de Heer en echt geloven in Gods woord, kita akan merasa aman walaupun di tengah hadirnya bahaya. zullen we ons veilig voelen ondanks dat om ons heen gevaarlijk is. Walaupun menghadapi banyak sekali tantangan atau berat itu tantangan. En ondanks dat die uitdagingen veel zijn of zwaar, Lalu ada yang pernah mungkin bilang, ya Bapak gampang sih ngomongnya, kan Bapak pendeta. en misschien heeft u iemand horen zeggen van ja, makkelijk praten voor u, want u bent de predikant. Saya cuma mengatakan, Ik wil alleen maar zeggen, pendeta yang paling banyak masalahnya. een predikant of een dominee die heeft juist de meeste problemen. Kalau saya pribadi tidak menyerahkan sepenuhnya trust kepada Tuhan, En als ik mijn persoonlijke leven niet had volledig toevertrouwd aan de Heer, maka saya sudah copot jabatan. dan had ik al mijn functie neergelegd. Saya dengar beberapa tahun yang lalu, Ik heb gehoord een paar jaren geleden, ada beberapa hamba-hamba Tuhan een paar dienstknechten van de Heer. yang memang turun dari jabatannya karena overspannen. Ik hoorde een paar jaar geleden dat een paar dienstknechten van de Heer hun functie hebben neergelegd vanwege overspanning. Apalagi kalau ngadepin jemaat kan sampai ratusan bahkan ribuan. Vooral als ze voor honderden of duizenden gemeenteleden moeten staan. Ngadepin yang puluhan aja udah stres. Voor een tiental leden heb je al stress. Apalagi sudah ratusan sampai ribuan. En laat staan honderden leden of duizenden. Kalau hamba Tuhan yang tidak mempercayakan hidupnya pada Tuhan, En wanneer dus een dienstknecht van de Heer zijn leven niet echt vertrouwd, volledig geeft aan de Heer. mereka harus menyadari bahwa jemaat ini adalah milik Tuhan. En zij moeten zich van bewust zijn dat die gemeenteleden, die zijn van de Heer. Kita hanya ditugaskan gembalanya mengelola ini, umat pilihan En Tuhan. de dienstknecht van de Heer heeft alleen de taak gekregen om voor hen te zorgen. Walaupun tidak gampang. Omdat het niet makkelijk is. Dari kita kan lihat dari kalangan umur, status dan lain sebagainya, ada yang masih single, ada yang sudah menikah, ada yang sudah berumur. Want als u kijkt bijvoorbeeld naar de samenstelling, de een is al senior, de ander is nog single, de ander is al getrouwd. Dan ngadepin manusia itu, En als je dan voor zulke verschillende samenstellingen moet staan, karakter beda-beda. dan heb je ook verschillende karakters nog. Ada yang minta diperhatiin, Er zijn mensen die aandacht vragen. ada yang cuek,
Er zijn anderen die geen aandacht vragen. Ada lagi yang komentar terus. En dus, er zijn een paar die altijd maar commentaar leveren. Untungnya bukan di sini, bukan di sini. Gelukkig niet hier, gelukkig niet hier. Udah 33 tahun. Nou, we staan al 33 jaar. Ya toh, karena saya dengar kan ada beberapa sekarang ini banyak yang buka lagi gereja, buka lagi itu baru loh katanya. En ik heb vele malen gehoord van ja, die is weer een kerk begonnen, die is weer een kerk begonnen. Dus dat zijn allemaal kerken die pas begonnen zijn. Nah itu urusannya mereka, tapi hamba-hamba Tuhan harus kuat. Dus dat is hun eigen zaak. Maar ja, de dienstknecht van de Heer die moet sterk zijn. Apalagi kalau dari Indonesia, En vooral als je uit Indonesië dia komt. harus beradaptasi dengan keadaan Belanda. En hij moet zich aanpassen aan de situatie in Nederland. Belum orang-orang Indonesia yang tinggal di Belanda, yang sudah besar di Belanda, yang belum lahir di Belanda. Dan hebben ze ook mee te maken met Indonesische mensen die hier zijn opgegroeid of hier zijn geboren. Belum lagi kalau udah kedinginan. En dan met de kou. Begitu pula sebaliknya kalau ada hamba Tuhan yang di Indonesia, nah itu kan beda lagi, karakternya juga beda. En andersom, een Nederlandse predikant die naar Indonesië gaat, ook hele andere verschillende soorten karakters Jadi zijn. artinya paling penting kita harus mempercayakan hidup kita, tugas panggilan kita kepada Tuhan. Dus wat je moet doen is echt je leven echt overgeven aan de Heer. En ook de taak die je hebt gekregen, overgeven aan de Heer. Termasuk kalian yang bekerja, yang punya usaha harus mempercayakan hidup kita, usaha kita, pekerjaan kita tuh kepada Tuhan. Dus ook aan jullie die werken, jullie moeten ook jullie leven en jullie werk die de Heer jullie heeft gegeven ook volledig aan hem vertrouwen. Jangan kita bersandar pada kekuatan kita sendiri. Vertrouw niet of bouw niet op je eigen kracht en kunst. Bisa overspannen. Want dan kunt u overspannen raken. Makanya yang kedua dikatakan janganlah bersandar pada pengertian sendiri. En daarom staat ook in de tweede zin, in vers 5, en steun op uw eigen inzicht niet. Yang pertama tadi apa? Dat was de eerste. Barusan saya ngomong. Apa ya? Yang Dat was pertama het tadi apa ya? eerste. Percaya. Het eerste punt is vertrouw. Iya. Tapi percaya bukan hanya geloof, not only believe, tapi trust, vertrouwen. Dus niet alleen maar geloven, maar ook echt vertrouwen. Nah, ungkapan kata bersandar ini, En het woord steunen, ya steunen, itu seperti orang yang menggunakan tongkat penyangga badan atau yang dibilang apa? Kruk. krukken, ja. Iya. Steun, het woord steun is net alsof je op krukken loopt. Seperti saya kadang-kadang saya harus pakai tongkat Net als ik, soms moet ik met een stok lopen untuk menyangga badan saya. om mijn gewicht te kunnen houden. Walaupun sudah kurus tapi harus jaga lutut juga kan. Want ondanks dat ik ben afgevallen, moet ik ook letten op mijn knie. Dan itu tongkat itu sebenarnya bukan hanya dipakai bukan untuk orang yang cedera kakinya, En eigenlijk die stok of die waggelstok gebruik je niet alleen maar voor mensen ter ondersteuning van een been. tapi juga bisa untuk dikatakan untuk menghilangkan atau mengurangi rasa sakit saat dia berjalan untuk mencapai tempat tertentu. Maar het kan ook de pijn een beetje verzachten als je met een stok loopt. Tapi apa yang terjadi kalau tongkat yang menyangga badan kita tiba-tiba patah? Maar wat gebeurt er als die stok die jouw lichaam ondersteunt ineens breekt? Bayangkan saudara, Dus kunt u zich voorstellen, tongkat yang sudah kita adjust sesuai dengan ukuran kita dan apa yang kita mau, dus die stok die heb je al aangepast aan jouw lengte tiba-tiba patah. en wordt ineens gebroken. Yang tadinya enak jalan kan berarti mesti begini. Dus Tapi eerst kita tetap paksakan jadi begini. Dus eerst liep je comfortabel met die lengte en dan is die gebroken, moet je ineens zo gaan lopen. Dengan kata lain nggak bisa dipakai lagi, nggak bisa diandalkan. Met andere woorden, je kan niet meer steunen of niet meer bouwen op die stok. Dan saya harus katakan, En dan moet ik zeggen, itu juga akan terjadi saat kita selalu mengandalkan pengertian kita sendiri. dat zal ook gebeuren als u iedere keer maar weer steunt of bouwt op uw eigen inzicht. Itu ibarat kruk tadi atau penyangga yang sudah rapuh, Dus die kurken of die stok, dat is dan al gebroken. ya udah rapuh ya, lalu gampang patah. Ja, het is dan al echt al zo oud versleten, dat die al kapot gaat. Karena memang pikiran kita pun suka berubah-ubah. En onze gedachten die veranderen ook iedere keer Itu weer. sebabnya jangan bersandar pada pengertian kita sendiri. Dus daarom steun niet op uw eigen inzicht. Dulu kita ditolong Tuhan dengan
mungkin dengan cara Tuhan yang dulu lah. Misschien vroeger, heel vroeger werden wij geholpen door de Heer op zijn manier. Lalu kita nggak bisa mengandalkan masa lalu di mana Tuhan tolong kita. En dan kunnen we ook niet meer terugbouwen op vroeger, hoe de Heer ons hielp. Karena cara Tuhan kalau mau menolong kita, memberkati kita tuh setiap hari itu selalu baru. Want de manier van de Heer om ons te helpen, dat verandert iedere keer weer. Sedangkan dunia aja pakai sistem baru. De wereld die gebruikt ook altijd nieuwe systemen. Dulu sekali waktu menikah itu udah langsung otomatis bisa tinggal di Belanda. Heel vroeger, heel vroeger. Dulu bang. Heel vroeger, als je trouwde met een Nederlander, kon je gelijk in Nederland blijven. Sekarang harus ikut ujian lah, inburgering kursus lah, baru bisa dapat MVV. Maar nu moet je eerst inburgeringscursus doen, MVV halen en dan kan je pas weer hier komen. Kalau nggak lulus ya ujian lagi, ulang lagi. En als je niet slaagt, dan weer herkansen weer. Mudah-mudahan Perdana Menteri yang baru ini kan bidangnya juga imigrasi, dia bisa rubah juga. En ik hoop dat de nieuwe prime minister, minister-president ook is die minister van Buitenlandse Zaken, iets kan wijzigen, iets kan veranderen. Artinya begini, Wat ik bedoel. dunia saja berubah tiap tahunnya. Dus de wereld verandert iedere keer wel iets. Nah waktu Tuhan menolong kita beberapa tahun, 10 tahun yang lalu, 20 tahun, belum tentu sama seperti sekarang ini. En hoe de Heer ons toen vroeger 20 jaar geleden geholpen heeft, op die manier kan misschien dit jaar niet gebeuren. Kadang-kadang orang kasih advies, kasih nasihat, pengalaman dia yang dulu. En soms iemand geeft advies gebaseerd op zijn ervaringen vroeger, Padahal udah berubah. terwijl het al veranderd is. Makanya selalu saya tekankan, saya kasih advies, jangan pakai mengikuti pengalaman orang lain. En daarom zeg ik ook altijd als advies, gebruik niet iemands ervaring. Dia boleh saksikan pengalaman dia. Hij mag getuigen over zijn ervaring. Puji Tuhan terjadi sama dia. En prijs de Heer, dat is gebeurd met hem. Lalu kita harus serahkan pada Tuhan, jangan pakai pengertian kita. Bagaimana Tuhan? Apakah harus sama? En dan moeten we eigenlijk aan de Heer overlaten en vragen aan hem, Heer, gaat u mij op dezelfde manier helpen? Mungkin Tuhan nggak bilang, enggak, saya mau lebih hebat lagi dari yang dulu. Misschien zegt de Heer wel, nee, ik ga het geweldiger doen, geweldiger dan vroeger. Saya mau kasih kamu sesuatu yang lain daripada pengalaman si A. En ik ga jou een andere ervaring geven, anders dan de ervaring van A. Tapi kita udah ngotot hanya ini dia udah bener, apa-apa salah. En dan gaan we toch echt eigenwijs doen en zeggen, nee, dat is de ervaring, die is goed. En dan is het juist niet goed. Yang harus kita lakukan adalah percaya pada janji Tuhan. Dus wat we moeten doen is vertrouwen in de belofte van de Heer. Berarti mulai dari menerima serta memasukkan firman-Nya dalam hati, pikiran kita dan perbuatan. Dus met andere woorden, zodra u het woord hoort, luistert, ontvangt het en plaatst het in uw hart. Sedangkan kalau kita bersandar pada pengertian manusia, Want als wij steunen op de inzicht van de mens, itu bahkan bisa mengundang kutuk dalam hidup kita. kan eigenlijk ook een vloek uitnodigen in ons leven. Ini bukan kata saya. Dat zeg ik niet, Ini kata firman Tuhan. Dina tolong buka Yeremia 17. maar dat zegt Gods woord uit Jeremia 17. Yeremia 17 Uit Jeremia 17, ayat 5. vers 5. Tuh, beginilah firman Tuhan. Dus zo zegt de Heer, Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, vervloekt is de man die op de mens vertrouwt yang mengandalkan kekuatannya sendiri, en vlees dan yang hatinya menjauh daripada Tuhan. en vlees tot zijn arm stelt, wiens hart van de Heer wijkt. Itu ada bahasa lainnya, nggak, terjemahan lain di situ nggak ada. Dus een ander Ada yang firman Allah yang hidup gitu, itu bisa, itu lebih jelas lagi. In een andere vertaling is het nog duidelijker, Karena dengar kata kutuk nggak enak. want het woord vervloekt is niet fijn om te horen. Juga ada terjemahan katakan ya kita nggak akan bersuka cita, kita nggak akan diberkati, kita tidak akan mengalami hari-hari yang baik. In het Indonesisch zijn er ook nog andere vertalingen, zoals we worden niet gezegend, we zullen alleen maar slechte dagen ervaren, Jadi meemaken. kalau kita belum mengalami berkat Tuhan, jangan salahkan Tuhan, coba kita koreksi. Dus wanneer wij de zegeningen van de Heer nog niet ervaren,
Geef niet de schuld aan de Heer, maar corrigeer eerst bij jezelf. Seperti minggu lalu pendeta Marika bilang introspeksi diri. Dus zoals broeder Marika vorige week heeft gezegd, introspectie. Kenapa kita belum mengalami berkat Tuhan? Kenapa kita belum mungkin mengalami kesembuhan? Waarom hebben wij de zegen nog niet ontvangen van de Heer? Waarom zijn we nog niet genezen door de Heer? Mungkin karena kita masih memakai pengertian kita, pakai kekuatan kita. Want misschien omdat we nog steeds onze eigen inzicht en onze eigen kracht steunen. Tapi kalau kita dalam keadaan sakit atau kita belum mengalami berkat Tuhan karena memang diizinkan Tuhan atau harus mengalami ujian, itu lain perkara. Maar het is natuurlijk een ander punt als de Heer toestaat dat u ziek wordt om beproefd te worden. Ja, dat is een ander verhaal. Tapi kalau kita pakai kekuatan kita ini terbatas. Maar wanneer we onze eigen inzicht gaan gebruiken, ja, die is begrensd. Soalnya kiri kanan kita bilang kekuatan kita terbatas. Zeg tegen elkaar, onze kracht is begrensd. Ja, onze kracht is begrensd. Makanya sebelahnya bilang, makanya jangan sok tahu. En daarom zegt dan tegen elkaar, daarom niet eigenwijs doen, niet eigenwijs doen. Yang ketiga, Derde punt. udah nggak tahu, belum tahu lagi ngasih tahu, aduh. Dus ja, niet eigenwijs doen als je niet weet, weet je het gewoon niet. Yang ketiga dikatakan, akuilah dia dalam segala laku kita atau tindak tanduk kita. En het derde punt is, ken hem in al uw wegen. Dalam bahasa aslinya kata akuilah itu artinya kenalilah. Dus in de oorspronkelijke taal is ja, ken, ja, in het Nederlands staat al ken. Kennen. Ja. Jadi mengakui Allah berarti mengenali Tuhan, mengenali Dia. Dus in het Indonesisch is ja, belijden, beleid hem in al uw wegen, maar hier staat ken hem, dus dat is al goed deze vertaling. Jadi bukan hanya sekedar pengetahuan tentang Tuhan. Dus niet alleen maar ja, weten wie de Heer is. Itu bagus, baik. Makanya ada sekolah teologi. Dat is goed, dat is mooi, daarom zijn die theologische scholen. Itu pengetahuan tentang Tuhan. Want dat is de kennis over de Heer. Tapi tidak hanya sekedar mengetahui tentang Tuhan. Maar niet alleen maar weten wie Hij is. Kita harus lebih dalam lagi, yaitu mempunyai sifat yang mengalami dan membangun. Maar wat nog belangrijker is dat wij ja, zijn karakter gaan ervaren en ook op hem gaan bouwen. Ya, kita ini Wij tidak hanya mengetahui tentang Tuhan, tapi kita harus mengalami Tuhan, menghidupi firman Tuhan. Dus wij hebben niet alleen maar kennis over hem en weten niet alleen maar over hem, maar wij moeten ook hem ervaren zelf. Saya ngomong sudah penekanan begini aja nggak ada yang bilang amin, heran. Oh, sekarang baru bilang amin. Ada saya tekankan kita harus mengalami, tidak hanya tapi mengalami Tuhan. Dus ik zal het nogmaals benadrukken hier, niet alleen maar weten wie hij is, maar hem ook echt ervaren, echt Kalau ngomong weten wie hij is. sampai bebusa kayak gitu. Ja? Haleluya. Tapi tidak hanya mengalami, tapi kita harus punya hubungan yang intim dengan Tuhan. Dus niet alleen maar herkennen, maar ook echt intieme relatie hebben met hem. Beri tepuk tangan untuk diri kita sendiri. Applaus voor jezelf. Sekarang bilang amin, tapi benar-benar nggak ada hubungan yang intim. Amin. Ja, ja, zeker. Introspeksi. Dus even naar jezelf kijken, introspectie. Karena di kiri kanan kita bilang amin, kalau kita nggak bilang amin nggak enak kan amin amin. Dus niet meedoen omdat iemand zegt amen, zegt u ook zegt u daar amen. Ya, maka kita menghidupi firman Tuhan. Maar maakt u het woord van God op Mulai echt berkurang leven. kan aminnya? Haleluya. Halleluja, wordt dan minder de amen. Apa-apa. Geeft niks. Tugas saya bukan ngejudge tuh. Kalau kita sendiri harus alami sendiri. Dus mijn taak is niet om jullie te oordelen, maar mijn taak is jullie moeten het zelf allemaal gaan ervaren. Bukan gitu. Ntar kalau misalnya Belanda jangan dibahas, ntar rame. Memang Oh, mau dibahas ini? emang zelfgroep memang untuk mengenal Tuhan lebih baik. Wah, satu roh. Iya. In de zelfgroep gaan we het ook altijd hierover hebben. Ja, toch Alki? Amen. Zie je? Karena kebanyakan kita yang namanya orang percaya itu hanya mengenal apa, hanya mengetahui tentang Tuhan. Want heel veel gelovigen, ja, die weten wel wie Jezus is of de Heer is. Baca Alkitabnya luar biasa, En ze lezen buitengewoon de Bijbel. bahkan dihafal di luar kepala. En ze kennen zelfs ook uit hun hoofd de Bijbel. Di luar kepala.
Die uit hun hoofd. Dus uit hun hoofd. Kalau hafal kan di dalam. Ini di luar kepala. Bahasa Indonesia emang bagus kok. Dus in het Indonesisch is het, ze kennen de hele Bijbel in hun hoofd, maar ja, in het Nederlands is het uit hun hoofd. Zowel ja, uit het hoofd, ja, dat is uit hun hoofd. Bukan hanya sekedar kita hafal firman Tuhan. Dus niet alleen maar de Bijbel, Gods woord uit je hoofd kennen. Perhatikan, saya katakan tidak hanya sekedar, bukan berarti kita nggak boleh hafal. Kalau kita hafal puji Tuhan, ada yang punya karunia bisa menghafal. En dan prijs de Heer als je die gave hebt gekregen om Gods woord echt uit je hoofd te kennen, te weten. Artinya jangan hanya sekedar menghafal, kita harus menghidupi, mengalami. Maar niet alleen maar uit je hoofd kennen, maar je moet het ook ervaren en levend maken. Kalau Tuhan bilang sesuatu sama kita, kita bisa bilang amin dan kita lakukan nggak? Dus als de Heer tot ons spreekt, kunnen we ook echt amen erop zeggen en het ook doen. Nah, itulah yang tadi saya katakan agak sulitnya gitu mempraktekkan firman Tuhan. Dus dat is wat moeilijk is, wat ik net al zei, om Gods woord in de praktijk te Ini brengen. baru 2 ayat tadi yang Bapak Amsal 3 itu baru 2 ayat aja dulu. Dus Spreuken 3, ik heb het alleen maar nog over deze 2 versen. Tapi 2 ayat aja udah bicarakan percaya vertrouwen op God. Maar in deze 2 versen hebben we het al over vertrouwen in de Heer. Kedua, jangan bersandar pada pengertian kita sendiri. En niet op je eigen inzicht steunen. Lalu yang dat ketiga, gaat. kita harus kenali Tuhan kita. En nummer 3, derde punt is, je moet hem erkennen. Tidak hanya mengakui, oh saya percaya Tuhan, saya punya Tuhan, tapi kita harus kenali siapa Tuhan kita. Dus niet alleen maar belijden wie de Heer is en weten wie hij is, maar hem echt kennen. Bukan, maksudnya kenali Tuhan tuh ya, bukan hanya sekedar kenal, tapi ya kita karakternya Tuhan, apa sih yang Tuhan mau, apa yang Tuhan tidak mau. Dus hem ook echt leren kennen in zijn karakter. Wat wil de Heer en wat wil de Heer niet. Sama seperti kita punya anak atau punya suami atau istri, kita harus kenali mereka secara pribadi, apa sih yang dia mau, apa yang dia suka, apa yang dia tidak suka. En zoals wij getrouwd zijn, de man en de vrouw en de kinderen, we moeten van elkaar echt kennen. Elkaar echt kennen van die vindt het niet leuk en die vindt het wel leuk. Sehingga kita bisa membangun apa yang namanya rumah tangga, membangun apa hubungan antara orang tua dan anak. Zodat wij binnen dat gezin ook echt een relatie kunnen bouwen tussen ouders en kinderen. Begitu juga kita membangun hubungan kita dengan Tuhan, kita harus kenal siapa Tuhan kita. En zo ook onze relatie met de Heer. Daarom moeten we hem echt leren kennen. Tidak cukup hanya kita berdoa setiap hari. Het is niet voldoende om alleen elke dag te bidden. Baca Alkitab tiap hari. Of niet voldoende om elke dag de Bijbel te Belum lezen. ditambah lagi Abba. En nog en plus apa? Abba, ayo baca Alkitab. Abba, Di WhatsApp gitu dikirimin, wah berapa pasal mesti baca. Itu semua bagus. En Abba in het Indonesisch, ayo baca Alkitab, dat is de WhatsApp groep die zegt van kom laten we de Bijbel lezen, is ook goed. Tapi buat apa kita lakukan itu semua, kita masih ada dugem. Maar wat voor zin heeft het als u toch nog naar nightclubs gaat of zo? Clubbing. Clubbing, als u naar de clubbing gaat, naar de nightclubs is dat. Ya toh. Ja. Udah gitu ikut-ikutan lagi ya. Ya habis saya diajak sih ditawarin minum, ditawarin ngerokok, dikatain gelek En dan zeg je ook om jezelf te rechtvaardigen, ja maar ik werd gevraagd om naar die club te gaan. Ik krijg gratis drankje, een sapje. Jangan sampai tersinggung, saya nggak nyinggung saudara, cuma nyindir doang. Dus niet beledigd raken door mij. Anggap aja nih firman Tuhan nasihat gitu. Maar beschouw dit uit Gods woord, dat het een advies is. Namanya manusia bisa lupa kan. Want een mens kan ook vergeten. Tapi herannya, maar wat, di tempat-tempat seperti itu kita bisa dan sampai tapi begitu di sini ya ayo kita melari untuk Tuhan. Nou, wat wonderbaarlijk is eigenlijk van in die clubs kan je lekker dansen en dan meedoen op de muziek terwijl je hier. Tepuk tangan aja kayaknya berat, kayaknya ada besi gitu. Dus het werkt alsof die magneet. Iya magneet, bukan besi, ada magneet. Alsof die magneet echt niet die handen kunnen klappen. Padahal di sini udah semangat yang main musik gitu. Terwijl hier de muzikanten die zijn enthousiast. Hadirat Tuhan udah turun, tapi kok kita nggak rasakan ya hadirat Tuhannya? En Gods geest is daar aanwezig, maar ik voel helemaal Gods geest niet. Kamu rasakannya di dugem.
Nou ja, natuurlijk voelt Waktu hij het niet, didukung want kita ja, rasakan sampai kepala goyang-goyang, badan goyang-goyang, semua digoyang-goyang. nou ja, hier voel je het niet. En logisch omdat je in die club al zo stond te dansen en alles bewoog al. Padahal kita belum terjun ke sana, kita udah goyang-goyang. Terwijl ja, je bent nog niet de dansvloer op, maar je begon al te goyang-goyang. Iya bener, tahu dance floor, saya bilang situ dance floor, ya bener juga. Udah gitu pakai ikut-ikutan lagi sambil minum-minum juga, boleh. En dan ga je ook met een drankje op, meedoen. Saudara, sebenarnya dari hati kecil Roh Kudus yang tegur kita nggak boleh minum, bukan nggak boleh, kita jangan minum-minum lah. Kita jangan sama seperti orang dunia gitu. Terwijl in ons klein hartje sprak de Heilige Geest al, doe nou niet mee, doe nou niet mee. Ja. Oh iya, tapi karena kita mau show off aja, mau kasih lihat gitu ya kan. Cuma sedikit kok, cuma sedikit. Maar goed, je wilt toch meedoen om te laten zien, ja, ik had het ook. Ik neem maar een klein beetje. Saudara, kita dari Indonesia, ada pepatah mengatakan begini. En uit Indonesië is er een spreekwoord dat zegt, Sedikit-sedikit, lama-lama jadi jadi bukit. Dus in het Indonesisch heb je een spreekwoord dat zegt, het begint met beetje, maar uiteindelijk wordt het hele berg. sedikit karena suasana kan belum diprovokator, dipanas-panasin. En ja, het begint inderdaad misschien met een klein beetje, maar daarna word je ook nog geprovoceerd en dan wordt het een hele berg. Kalau saya sebut nama orang ya kan gak enak, nama saya sendiri bilang Riki. En als andere mensen je ook nog enthousiasmeren, zeggen Riki. Kita semakin semangat, dipanas-panasin kan? Ja, dan word je nog enthousiaster, word je opgezweept eigenlijk. Akhirnya pas pulang bawa mobil tabrakan, nah siapa mana Riki? Ya udah di koma. En je gaat vervolgens dronken de wagen in en ja, je krijgt een ongeluk. En dan zeggen mensen, waar is Ricky nu? Ja, in coma. Sampai di rumah sakit udah kadang gitu langsung kita, why me Lord? En dan in het ziekenhuis lig je in coma en denk je misschien bij jezelf, waarom ik Heer, waarom ik Heer? Kan saya udah pelayan, Tuhan kenapa begitu? Ik dien toch al Heer, ik dien toch al. Nah kalau Tuhan nggak jawab saat kita lagi ngomong gitu, jangan salahkan Tuhan. En als de Heer op dat moment u niet antwoordt, geeft de Heer niet de schuld. Seberapa dekat kita sudah memiliki hubungan intim dengan Tuhan, hanya kita yang bisa jawab. Dus alleen u kunt antwoord geven op de vraag van hoe intiem bent u al met de Heer. Makanya dalam kehidupan ini banyak orang berharap supaya jalan hidupnya tuh bebas hambatan seperti jalan tol. En heel veel mensen hopen eigenlijk dat hun leven vrijgewaard is van problemen, zoals op de tolweg rijden. Nah, dia mau segala sesuatu tuh dikerjakan secara mulus. Dus hij wil eigenlijk dat alles heel smooth gaat. Pekerjaan kita lancar, mulus, usaha kita juga lancar, mulus. Dus op het werk gaat alles vlot en ons leven gaat ook alles vlot en goed. Keluarga harmonis, bahagia. Je hebt een gezin dat gelukkig is en in harmonie leeft. Tubuh selalu sehat. En je lichaam is altijd gezond. Pelayanan di gereja nggak ada masalah. Geen problemen met de bediening in de kerk. Tapi setiap kita diberi Tuhan pilihan. Maar aan ons geeft de Heer allemaal eigen keuze. Yang benar, De juiste keuze, yang baik, de goede. supaya kita tidak masuk salah jalan. Zodat wij niet op het verkeerde pad terechtkomen. Amsal 2 tolong buka, Amsal 2 dan saya akan tutup di sini. En dan ga ik eindigen uit Spreuken 2, Amsal 2 ayat 12-13. versen 12 en 13. Berkat daripada kita yang mempercayai percaya pada Tuhan. Dus de zegen van als u vertrouwt op de Heer. Itu katakan supaya engkau terlepas dari jalan yang jahat, dari orang yang mengucapkan tipu muslihat. Dat staat hier om u te redden van de boze weg, van de man die verkeerde dingen spreekt. Yang ayat 13, En dan vers 13. dari mereka yang meninggalkan jalan yang lurus dan menempuh jalan yang gelap. Van hen die de rechte paden verlaten om op duistere wegen te gaan. Jadi artinya kita terlepas dari hal-hal seperti ini kalau kita mempercayakan hidup kita kepada Tuhan. Dus met andere woorden, u bent gevrijwaard van deze dingen, uit de versen 12 en 13, als u uw leven vertrouwt op de Tuhan Heer. membawa kita menjauhi dari jalan kejahatan maupun kegelapan.
Dus de Heer kan ons echt ver laten staan van die boze weg of van die duistere weg. Karena jalan yang Tuhan tawarkan adalah jalan yang penuh kebahagiaan. Amen. Want de Heer biedt alleen maar aan de weg vol met geluk. Bukan hanya kebahagiaan, tapi perlindungan bagi orang-orang yang tulus hatinya. En niet alleen maar welzaligheid en geluk, maar ook echt voor degenen die rechtvaardig zijn of oprecht zijn voor de Heer. Heel veel zegen. Ditambah lagi damai sejahtera yang tidak mungkin dimengerti oleh pengertian manusia yang selalu punya batasnya. Plus ook nog voor die oprechte mensen van hart. De vrede geeft Hij. Itu sebabnya Tuhan hanya minta kita untuk vertrouwen En sama daarom, Dia. dus daarom het enige wat de Heer vraagt van ons is op Hem vertrouwen. Akui Dia, artinya kenali Dia secara pribadi. Beleid Hem, maar ken Hem ook in al uw wegen. Maka Tuhan akan beri kita jalan keluar. Dan zal de Heer ons de uitweg geven. Oh, haleluya. Halleluja. Jalan keluar dari segala keputusasaan kita Dus alle uitweg van al onze teleurstellingen dan berbagai kesulitan dan ketidakpastian dalam hidup. en van alle moeilijkheden en onzekerheden in in ons leven. Mazmur 53 mengatakan, kalau di saya ada di ayat 2 atau di ayat 3? En dan gaan we naar Psalm 53 ya. Iya, 53. 53. Psalm 53. Berarti ayat 3. Vers 3. Apa ini? Orang bebal berkata. Tuh, Allah memandang ke bawah dari surga kepada anak-anak manusia untuk melihat apakah ada yang berakal budi dan yang mencari Allah. Dus Psalm 53 vers 3. God ziet neder uit de hemel op de mensenkinderen om te zien of er één verstandig is, één die God zoekt. Tuh, berakal budi artinya yang tidak bersandar pada pengertian sendiri. Dus, Pakai hikmat. Die verstandig wil zeggen, verstandig wil zeggen niet bouwen op je eigen gedachten en kunnen. Dan mencari Allah artinya mempercayakan hidup kita semuanya kepada Tuhan. En vertrouwen in de Heer is eigenlijk de Heer zoeken. Mari kita memilih untuk mempercayai, Dus kom, laten we kiezen om op de Heer te vertrouwen mengandalkan Tuhan, en om Hem te steunen dan juga menghormati Tuhan. en ook de Heer respecteren. Amin. Amen. Saya mau undang untuk kita angkat satu pujian. Aku percaya Tuhanku ajaib. Ik wil graag een liedje zingen over ik geloof dat de Heer wonderbaarlijk is. Ada nggak? Saat pujian ini kita nyanyikan, kita renungkan firman Tuhan yang sudah kita dengar. En terwijl wij luisteren naar dit lied, gaan we ook Gods woord overdenken. Kita harus periksa diri kita. En laten we bij onszelf nagaan. Kalau tadi kita sudah katakan amin untuk firman Tuhan, Wanneer we net al hebben gezegd amen op Gods woord, jangan hanya di sini saja. tot niet hier aan toe. Saat Tuhan tempatkan kita dimanapun kita berada, dalam usahamu, pekerjaan, rumah tanggamu, Maar daar waar de Heer u plaatst, of het nou op uw werk is of in uw eigen gezin, mari kita praktekkan Amsal 3 tadi. laten we Spreuken 3 in de praktijk brengen. Seperti Engkau begitu mengasihiku, Kau Tuhan sanggup menjawab semua seru doaku. Ya, Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Mari kami berdiri. Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku.
speelt dit muziek. Mari sama-sama kita renungkan Dus kom, laten we met z'n allen overdenken. firman Tuhan yang telah kita dengar. Gods woord dat we net gehoord hebben. Pertanyaannya datang seperti ini. En nu komt de vraag op. Apakah kau benar-benar percaya? Apakah kau benar-benar mempercayakan hidupmu kepada Dia? Geloof jij echt en vertrouw je echt je leven toe aan Hem? Artinya kita punya komitmen yang penuh hanya kepada Tuhan. Dus met andere woorden, dat onze commitment, toewijding volledig is alleen maar in Hem. Artinya kita tidak ragu-ragu sejengkal atau sedetik pun. En dat we zeggen dat we geen ene centimeter twijfel hebben Apapun yang Tuhan ingin lakukan buat kita. wat de Heer ons wil doen. Kalau Dia mau berkati kita, pasti Dia berkati kita. Want als Hij voor ons wil doen, ons zegenen, gaat Hij ons zeker Kalau zegenen. belum saatnya, belum waktunya, tetap percaya pada Dia. En als die zegen nog niet op zijn tijd gekomen is, blijf in Hem geloven. Kalau Tuhan mau sembuhkan dari penyakit yang kita En wanneer de Heer graag wil dat Hij ons geneest van yang de kita idap ziekte, saat ini, ziekte waar wij nu aan pasti lijden, Tuhan sembuhkan. de Heer gaat zeker genezen. Tapi kalau kita masih menanti kemurahan Tuhan, tetap percaya pada Dia. En blijf geloven en vertrouw op Hem. Just trust Him. Dus blijf gewoon vertrouwen op Hem. Karena waktu Tuhan bukan waktu kita. Want Gods tijd is niet dezelfde als van ons. Caranya Tuhan bukan cara kita. En Gods manier is niet dezelfde als die van ons. Kita maunya buru-buru. Wij willen misschien haastig doen. Kita maunya secepat mungkin. Wij willen het zo snel mogelijk. Tapi Tuhan punya cara yang lebih baik, lebih indah. Maar de Heer heeft een mooiere manier. Ingat baik-baik, En gedenk goed. walaupun kita lagi menghadapi masalah, Ondanks dat wij voor een groot probleem op de ogen moeten stellen. walaupun kita sedang mengidap satu penyakit, En ondanks dat we misschien nu aan de ziekte lijden. tapi bukti yang kau ada, sebagaimana kau ada saat ini. Maar het bewijs is er, u bestaat nog steeds zoals u nu bent. Bahkan luar biasa kau ada di negeri Belanda bahkan. En wat buitengewoner is, u bent zelfs in Nederland. Engkau masih bisa bekerja. En u kunt zelfs nog werken. Engkau masih bisa melayani Tuhan. En u kunt zelfs nog de Heer dienen. Engkau masih punya keluarga rumah tangga. En u heeft zelfs nog een gezin. Walaupun menghadapi banyak tantangan, Ondanks dat u heel veel uitdagingen heeft. tapi tetap percaya Maar blijf geloven bahwa Tuhan itu ada. dat de Heer Tuhan is itu er. ajaib. De Heer is wonderlijk. Percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan, memulihkanku. kalau kau percaya, angkat tangan. Aku percaya, Percaya. Tuhanku Aku ajaib, percaya kau sembuhkan, kau berkati. memberkatiku. Aku percaya. Aku percaya, Tuhanku ajaib, Kau turun tangan, memulihkanku. Aku percaya, Tuhanku dahsyat, Kau dahsyat. Kau turun tangan, memberkatiku. Kau turun tangan, memberkatiku. Kau turun tangan memulihkan. Kau turun tangan, memulihkanku. Kita beri tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk hari ini. Dank u wel, Heer, voor deze dag. Engkau telah mengingatkan kami. U heeft ons doen herinneren. Bahkan juga Tuhan, Engkau telah menegur kami. En ook, Heer, heeft u ons vermaand. Supaya kami kembali pada jalan yang benar. Zodat wij weer op het rechte pad komen. Supaya kami tidak memilih atau ambil salah jalan. Zodat wij niet kiezen voor de verkeerde weg. Ampuni kami kalau kami sudah keluar dari jalurnya Engkau Tuhan. Vergeef ons, Heer, wanneer wij uit uw juiste pad zijn weggelopen. Kami pakai kekuatan kami sendiri. En dat wij onze eigen kracht hebben gebruikt. Kami tidak mempercayakan hidup kami, masalah kami kepada Engkau. En dat wij ons leven of ons probleem niet aan u toevertrouwd hebben. Bahkan kami tidak memiliki hubungan yang intim, tidak mengalami hadirat. Of dat wij geen intieme relatie hebben met u. Uw aanwezigheid niet kunnen voelen. Oleh karena pengaruh dunia ini, Vanwege de invloeden van deze wereld.
Kami tidak bisa menyalahkan dari dunia. Wij kunnen deze wereld ook niet de schuld geven. Karena dunia, situasi dunia sudah ada dari zaman dulu kala. Want ja, de situatie in deze wereld is al vanaf heel vroeger al. Hanya kami mengambil keputusan untuk mengambil jalan yang salah. Alleen wij hadden besluit genomen om het verkeerde pad te kiezen. Ampuni kami Tuhan. Vergeef ons Heer. Kami mau kembali ke jalan yang benar. En wij willen weer terugkeren naar het juiste pad. Pada jalan yang baik sesuai dengan firman. En zoals uw woord zegt, naar de juiste weg. Tuntun kami Tuhan. En leid ons Heer. Bimbing kami. En leid ons Heer, begeleid ons ook. Bawa kami sampai di tempat tujuan dengan baik. En breng ons Heer met goed en wel op de eindbestemming. Terima kasih Tuhan. Dank u wel Heer. Hamba berdoa. Uw dienstknecht bidt. Berkati jemaat. Zegen uw gemeente. Berkati umatmu yang hadir tempat ini maupun yang mengikuti melalui online. Zegen uw volk die hier aanwezig zijn, maar ook hen die online deelnemen. Berkati mereka Tuhan. Zegen hen Heer. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaak. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan mereka. Zegen hun studie of hun werk. Berkati kota di mana mereka tinggal. Of zegen de stad waar ze wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Berkati lubung-lubung mereka. Zegen hun schuren. Berkati keluarga mereka masing-masing. Zegen ieders familie. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. Zegen ieders gezin. Berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. En zegen ieders leven persoonlijk. Dan janjimu Tuhan. En uw belofte is Heer. Kalau mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala kehendakmu dan perintah, Wanneer zij serieus al uw wetten en geboden doen. maka bukan bahwa mereka naik terus tidak akan turun. Dan kunt u hen opgaan en nooit neergaan. Kau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah ikut. En u maakt van hen de generatie van het hoofd en niet van de staart. Umat Tuhan yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer. pulanglah dengan damai sejahtera. Ga heen in de vrede. Terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa ini. En ontvang deze buitengewone overweldigende zegen van de Heer. Dengan mengangkat kedua tangan kita, Door beide uw handen op te heffen. terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer u zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus. Door zijn Zoon Jezus Christus. Dan kepenuhan daripada Roh Kudus. En door de volheid van de Heilige Geest. Dan kita sebagai umat pilihan Tuhan. En wij als zijn uitverkoren volk. Menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan-awan. Wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus. Untuk menjemput kita. Om ons op te halen. Bahkan memerintah bersama-sama dengan Dia. En om zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Tuhan memberkati. God zegent u. Inilah yang kurenungkan setiap waktu. Yes. Nyanyian pujian mengalukan kepadamu. Biarlah manis kau dengar Tuhan, manis kau dengar Tuhan, dan hatiku bersuka, dan hatiku bersuka. One more time, hatiku. Dan hatiku bersuka. Terima kasih pada berkati. God bless you all. Let's see you then. I'll see you next week online dulu. Hallelujah. We want to sing more for you, Jesus. As we are friend of God. Amen. Jesus. Gelem malah. Fakku tidak gelem. Aku tidak gelem. Sing sepeda.
Remind that you are mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking